bia so entimi enko enkan enfa emaw. Okay, yenko Akoma Ashanti Marathon eno so eye njumedi Akoma FM yempanyimfo ahyehye ede amaye yetnetin yapom etu America na emom yewie a winners no so na akwanya ebie ede amamo enti no Akoma Ashanti Marathon ebeba so memenda 26 October anopa nunum pepepe na yedi dwumedie no ehye ase eye 24-kilometer race yebesha ase ewo Akoma FM yenimu he ya ewo Kumase asokwa na ya ne nam Kumase baby yakopem si yebetwa saa 24-kilometer no ewie na ye de ababe wie ewo Baba Yara Sport Stadium eho na yebeba be wie sabre ya registration no ekoso nti oba Akoma FM yenim ha say Fondex one ma obetimi abepeke forms no some ye keep fit clubs edwumakuakuo schools ene ankrankra opese obeka ho a obetimi aba befa forms ni bi na wa register opese o sponsor dwumadie so dia ye number obefre no 0209 119090 0209119090 sabre die omo so yasne ema ye de dwumadie ede abramo NCA Ghana Athletics Association omo support yen Midimafo Herbal omo wo ebuakwa agogo from Pulse Royal Enterprise omo so ewo edum PZ na Aristocrat Fast Food omo so ewo edum odo ententan eti ekoye nyame adom asai ababiem Sweet Mavis ama Akoma FM odo ententan no aye de efiada ene memenda enwumre no ndubia na wo hia Sweet Mavis ene na pamfo no ewo Akoma 87.9 na wonso wetie odontin time na aboa ema wodo eno relationship no akoyi irafa ba akoka we na yemra yenkomo no so okay ene ebe ko grow fine for akachi mojado papa no abedwa man so abeshi aka no grow fine odende mesrel wishi aka no page na ne tobi ebo ne da fom na doctor de wadwene manfo nyina ho ehu se nensi otonso fom wode ne senti wate aduo ne bo so ama obia so enya bia konifie ebe ya nkatobi kosi eyam dining table no so akoda no mpanyin nom na emuamo na yade ne krampo antimi ampinchen moboboa no ne senti grow fine mojado papa nei ema no anoma mane omo menses na antimi mbaye no bibia ededa na akwemu ne senti wunya grow fine mojado ibia ebeboa papa pasha ne so se yade kokoo ya na aye ne senti nuane nuro papa ewo kokoo mu ahwodene a ewo kokoo mu no eno ene yade aye grow fine mojadro na ebeboa wo na wapomuden won nsam atimi egina brane obenya bia to ewo Misty Heba kejeti ambrom Apidank Heba kejeti ambrom Smart Heba wo boase ne senti yafo ni chem wo ho PFA Pharmacy New Tafo New Road ho na abehun Kolinak ewo Ashtown ana nkranfo so ebekọ Kings Walk Heba na opedodo to dia obefre Dr. Grofine ewo 0244596532 Grofine Heba Tonic also makes you grow fine. Yo mami pacho udin biom your friend is Stella Sena Gomashi Sena Gomashi yo ufi hin e bae sesi ami dwane free na vrongo ne bedroom Kumase ha ufi na vrongo ne bae na udwane mi dwane Stella ade na udwane ye me wo me busuani bi oye adwuma wo Vodafone ana me ka kire ne se me sre na na mi hia Vodafone simba ko no so auntie send you Ghana card WhatsApp mama na me send Ghana card ne ma no timi de o de sim ne ba fie na o de machine kitwe bi white one bi buy na me mia so na o de me sim mama ntimi de minim se sim ba ko no we twa mama afa mi wo ho na madam fu bi frɛ me say enko mole park na ye ko mole park o ye broni o ye American ti ye ko mole park ye ko tena ho be say 4 days ye san be dru fie me de meeting baby mo question wo ana then ye ko chese ye ko home nti wadamfo as a friend or wadamfo as a boyfriend boyfriend so pa enya sa mepa sa deti enya sa mepa because some to be what now 4 days na man question ti uno boyfriend mu pie mo ko vacation my adie ti e ko vacation ne bae no afa mi de meeting baby me ye medjuma ti e wo ho na madam fo no be ka kire me say obi akoni account mu akwakoyi 17,400 plus
near twaso no men dollars. Okay. $17,400 plus dollars. Enti me kra na ade na ya minya na me se ana papa ye koye when you use credit card ye ko na wukuta u CD na na edi ye na e baaye enti e ba ne san na usika ira ana wo Accra ansa na wo be fly aba no wo koda wo hotel bi wo Accra bi e wo use wo credit card ho na so sa hotel ne de ma da ho be years o munya me sa da nti mi ndi say hotel ho tide bia na me ne no na me di abobo sani obeya obenya ni sika no na later on kasam be hu say akoye te say ye investigate me ankasa say bia me na me face scan na fa won san kwa okoko no so okay say e bia me na me face scan ti me nya hu sa sign na me ankasa me man direction me wa account we wa ha me wo we wa ha sika we ba ye me dan ya han won kran we ye me shop ya han na me man direction send ye be ya investigation ne be entam kura ma omo no bro ni na investigate wa ana no akọ report to cyber crime all right okay let me who say cyber crime omo ba na vrongo kura be 1990 ho be da ho na me who say cyber crime nti na me nso me boa wo te me sa fe omo be who say nya me ene me wie scan nti omo jai masam na omo de omo koye na still na me timi who say ne me bi like me 6 cents beach let me say bibi and shut down ko yie and me say okay me kwa block me cards no cards be chips no all right me phone numbers okay me drew MTN no mo person mo be block ya mama me sro mo sa wasama ye ken wabo company ba ku di say wo botu wo ba no nyina all right me okay kaba MTN the boys nimpene na me bi so mo sa adan sika na ye wia no ye de bi chen mo ana adan ti na mo mpesa mo be block ya mama me force ya na mo se me dial 100 ti me dial 100 enokura na me ka tro mo se de na me de dial 100 because sim ba ko pene me wo na mo se me nju obi fufuro de na me fan dial na me je na me de block ye nti e ho na me bi sa se omo nhwe se bia me san wo another sim kan ho MTN na omo mami number bi se me dial sister me ko dial ya me was sims very 7 in your name in my name anka me de minim se sims me no na me wo Vodafone ba ko ana me wo MTN ba ko afa de me wo Vodafone be 5 Airtel ba ko ansa na ne me use na aka ho ansa na MTN no enti me ye se ne me ye na me call bolga wo be block Vodafone nso a wo be call bolga ti me call bolga ko block me numbers nyina me nkuta afa ne me nkuta phone kura pese me no obi kasa jese me je obi phone ana me call police station me be statement police se omuntie jese me de me phone ma omo ana me se me de me phone ma mo sen mo ma me nye statement keke se me na ma ba se na ye de aya me omo so omo mpene nya me ye ma dwun se na me call ball gapio timi nam kwan so sa afa mi timi hu se me life aye risky ana me dwane ko hye bi mu omo di moto si tata me na me dwane ko hye bi mu ne e frɛ me aunty baaye omo be fa me ne e ko wo me bodamfo panie madam sama bodam me ka bibia ne e ko wo bodamfo panie sama bodam ntina me nenam ka kwan ne so me ne obi ankon ye me ndidi obi atamwe Mimbo bia ombo naked nso mimbo naked me say anakura mpo de me ntwa pons me twa pons kama me jare fine am sure say we atwem we ni echi kura utwi pons me twi pons me ko police station akwa report asem me ye den bodam na ma bodam kura nya hospital na mode mbeko na doctor akwa kwhwe no aka say ampa ma me na bodam ana say na ye ma me no na mu ankasa mutimi dane mu ho receptionist wo hospital edani mu ho pharmacist edani mu ho doctors eno ye police fo ya esan dani debi mebusuafo no wo mo twitwa simp ne bebrebe no omo ene me repairer ene police fo ni nyina na me phone mu phone na me ja wo fie no police din wom
password da so fire service din wom password da so ambulance din wom password da so ene nkomo na nya asem ketwa sisi me the phone be chira phone e wa ha yo me the be chira hold on any password na hold on na chese wasem say ma chase breaki a me akasa no o de o pegide onya hu hwe asama ye ken e chase da ben me funny say me twa sim no na 6 months crab betwem nti afi better some kasa start e be 3 months ni meba o use their number and all of a sudden no super so use Vodafone na me use MTN no me use na cha 0244 nti wa wonim sa cha 0244 0244 766 342 where you use our number way for how long me use our number way senya say me be 40 years some years back nka me use our number way be 20 something years 20 something years all right it's no where you use in what name Stella Senago machine. And one MTN phone him say eh wo number. Unim wo number. Enti wo Ghana card and say buy say link your the yini nyina no sa number we ya na wo de koye. And one me de koye. Remember na wo port e na wo port from MTN to what number? Me port that time na me won cry. Ache be say 10 years been import e na me san port ba MTN. Wo port ko number be? Me port ko Voda and Airtel because na credit. Na me so we no credit ni na me port ye na me hu say enkoye and now sign port back all right. Was there any period in this 20 years no apart from all port no utu kwan enti no na wo number no enye active e da ho che biom na wo buy na wo reactivate number no me too kwan krampo a me de ma de ko okohe. Sometimes me ko Burkina, South Africa, na Rwanda, baby I me ko bianso no me de ma. Aya ko di be sen. Rwanda say me ko di 6 months. Burkina dey ya sometimes e be 2 weeks li. Okay. Na ma san de ma. Me pa cho wo ye di adwuma. Me wo nika ebo nkate. And apart from that, busia me na eja my japade kakra wo nkran. Eno ye di japade like apartments okay. Sanya marketing. Okay. And I was shop so I will turn there. Me na me a restaurant me say am dey high. Into wo apartment. Me wo apartment. And wo shop. Me wo shop. And wo nkate meal. Me nkate meal. All right. Shella. Okay. Granite shella. Okay. Enti no sa we ni nyina no every month e discato account mu me ba di na medi senya say edan no na ndie 2 years bia na menya advance sika pepe bia but nya mi ye adwuma kakra ndie me de hwe me ho o de hwe ho all right enti no upate o number no untu kwan enja number no ento ho abeka say bia mobile company no twa number nim na bia ye de koma obi untu kwan bia 1 year 2 years bia on fa number na enye okay enti emrebe na oka say unia ana wo fa ana wo bra na oye adwuma wo Vodafone no like the nephew sorry my nephew your nephew ona ye adwuma wo Vodafone ewo na Vrongo all right now de wo ka che say wo pe Vodafone number and sa time no sa Vodafone number na mpese me de sa internet na my CCTV cameras nti mpese me de CCTV cameras e wo hemfa e wo me fie baby a wote sese ya na Vrongo sese ade me se medwane abashi all right nti na Vrongo ho na wote no me pacho me pese be yankofo beti ye nkomo na se no ofie no ye big house big house titi dankitu now you very rich nti a e wo se wo di CCTV e ko ho no enti ade internal person wo di CCTV e bo ofie ho no because me wa machine na me di ye adwuma and efie no nso enye ye any fence wall nti me sro say bia akronfo betimi aba be ha all right okay enti na akronfo ba ho no mo area mo ho no enti na wa mount CCTV no na ma mount na wa mount enti na wo pesa wo nya Vodafone sim no me de better credit e dia ama
CCTV so that ubetimi ahwe de ekoso all right enti wo kacha o nephew no my nephew e na o demand den ni den asan na o to demand na ne say me ntwa me Ghana card picture na me fan sign no wo WhatsApp enti wo phone no communication e chese wo send bibi sa de ma wo nua no the WhatsApp communication all that ho wo phone no so it could be possible all right ye be call commercial break enti ye call commercial break na be ma wa search so that you will be very sure say ampa wo de o number sa de ma my nephew no all right enti e di science na o de number no ebrel Aunty Bea be 2 or 3 days bi no de buy. Oba no so sam kuta ade afite bi. No se me tom printing na me tom printing bibia. No the same na de ma. Na nya Ghana card time na ye Ghana card registration na ye take here biometrics no. E no be take you biometrics. Minjindi. Oh yeah sure. And yes sim no aunty no. Nti o wa fast no da ho ye adwuma wo Vodafone. Nti ye kasa fa number ma ye friend na obetimi a friend. Okay. Yo ene ebusua enya asem kuma ye free na brongo ne yedwane ene aba kuma ase ase no doctor ma feel style bi e ma feel ba chabo ko de oh I realize you were chika maka papa beti na me monitor de na me nya da jet me monitor ne de na me timi monitor nti ye so ko na we chi ya unsu ai nti ya boko pa cho me ho ye papa so e nyame adom boko me grow final na asa na me se me twon ba na maka cho ene akwa ba ya bi ni aba ha boko na nam yo ma yen fa chi akese mo watiefo na yen san no mas se go fine ba ni de se de omu an e ton ma yen ye ba dawro kakria bi na e bo miti dupe ye be wie no obi be frɛ wo a osimi nua na frɛ me ka che be se go fine ma ye dro no manum se na aye me nti wono so goto bi no nti da obia se bibia be kama na se de ye kan ye de yen akase kokoo na ye go fine ma ye dro no nti obi a ode be kana no bia wa dance sonko a wodi die nim die ma ye hu ye no em se e ya broso Yakopon ahyemu ma ama obi obanu grofa ma yadro bia e wa danse a wodi nene ye bedin koma fa namness wo ho na wonsa ene na yo titriti ebusa se e basa e de na ya wo ye di number no ye wi a ne atoa enkomo ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ye kan namnesa de ya nim se ya mensa mtitriti nti ye asantefo ana kanfo de ya to dini se anansi ye de anansi saa ma yari akuye na nom bebre akuye ma menum ene aduru me no so se ye betu anamon ne hu ade efere namness na ye kan namnesa ya na ye how bebre na wa hwe ye do ba koduru yare kase a doctor for frɛ no cerebrovascular accident ne kasa yare kakra kai a na kise stroke kwem so eneba na yesi hɔ ne de men kwan koduru hɔ efisi obeduru hɔ de na kise aye too late na yare bia eba edikan bon kaye na nam se yenti yare ase ne yenti ne kasa nti mebia yare efuemu enti na mebia ye ba ye de aye adesua meet dupe ne ye besua de afa ni padua no ho se symptoms ne ba obetu ho anamon efisi mpanyifo akase ahombanbo atrema eye kyen ayaresa bokiti baako enti mebia no so no go fam yaduro no se de be ye beboa asiesie ni padua no ama ni padua no aye fine efisi doctor fo hwehwemu no omu kire se yi enipa edubi esi ho a emu enan ensawe mu titriti saa enipa nan enye den a me no benya pressure na omu nya pressure no wudru stroke level no a omu nya stroke emu 80% omu di free pressure na eba na chese yare no e chain kakra edweba ye yare ahodo a esi enipa eku mbokwa from silent killers di kan eye pressure stroke heart attack and the diabetes be septicemia we are ene de okoboko ubusa doctor bia se de na kofa saa hawo nyina ba the doctor bia be ka kire de se ya na enuane ye didi ne sra de bone efom kura yentirim na efre ne artery no a akoma no anani padua no aye moja wie no e pompia fa akoma mu no e kofa saa entirim eno na edi kan afam na efam so di kwan se bibia fam ka enuane e wadi mu ahode efre ne nutrients enframa wa home ahode e wo mu efre oxygen saa noma mienu na wose frɛ moja ko nipadua na kwa nyina se de be ya nipadua no be grow fine eno ne ade e ekoma nipadua na aduane adi
nyame anye wadom na sradie korowura sa ntirimu a ma yare bebre ba basa emogya no se de wo se koboko no ana tama wo se ekọ enkoyie wan hwe ebeko speed ka bia so ko speed over speed accident never ene koboko so yare koboko doctor for to the drink low density lipoprotein na se mogya ni kwan se intimi nko se de se ekọ no intimi security ye inti wo se akoma no san hwe ahode foforo edi pia mogya se de be ya mogya de ko yie akoma no di ahode foforo edi pia mogya no ene yeso de pressure to akoma no so high blood pressure hypertension asase nyina ho ne free ngro fama yaduro no se de be ya bebie ntirinum se de be ya ntirin be fan efise mogya no ntimi nko na akoma no di ahode foforo epia mogya no a de ode be nante no akoma no age ode ye adwuma be ma de ode be press up no akoma no age e pompi mogya nti wo press ba kwa na oda ya na wo home na wo tie so misira no growth from yaduro se de be ya bebie ntirinum enye sa afedi ntirin ebegyina amana yare kase ye friend atherosclerosis afedi emogya no anamframanuro ntimi nru wadwene mu yie se mframanuru wadwene mu ntamu a ebasa ma wadwene cells statisi ewu cells no ana ntirin de so wano ana de so adwene num so wano ewu a no wano ochia pressure timbe de wani so ate pen ya obi ko hospital pressure bu wani so e chese ni fra no na eba obi nsa emumu idompeni mumu so ntimi pija obi babo atimi frito uhu eno ti na ese numgo fama jaduro no se de be bo ho ban efisa o hawe ho efisa yare we nim nyina ye preventable e ka preventable e chese betimi asia no kwan yare bebria e ha nyina se nye accident a emu 80% betimi asia no kwan enti na ese emogya mu de e prekope numgo fama jaduro no se de be ye beboa asisi nipadua no ama nipadua no aye kama enye sa na yare we be count ho a why burden ama abusuafo na ye busia ho se wutimi kobakra na tesen na yare aka wato ho yesa na di problem bebre na ebreo eno ti de se numgo fama yedro no se de be ye beboa asiesie nipadua no ama nipadua no aye fine na se de ye ka no ye de ye ka se ye kokoo na anwena dure friend grow fine enti aye bogedro sonko a obia no mbi obi obenum bibia so wadanse ya odi nti wo ho na so ani so briw wo ye adwuma wa awia so wo ye adwuma ogya so memfa grow fine ni agro wakoma bo periperi oni pedua ne kasa kirewo emogya ewo mu ni wo fom akoma no hia mogya pompi onya bi omogya so ate no fom agedro no se be ya bibia be fine wonsa no na yotitriti ehon komo ne ebo no memfa nsa na se obegya no no the pressure ni stroke ne ya kwan no fom agedro no waposo ye oya wo joint bia si joint so bia ni yankopon de enwa bia se friend glucosamine wo nyina ewe wo yare ewe nti waposo ye oya mi se no grow from agedro no se de be se ne ma ama bibia aye fine obi wo edu anadwo wo ntimi na yare mogya wo awiem no kofom sa adwene na nya de a so be dabi no grow from agedro no se de be ya bibia be fine aduane siwo na ntimi ni ya yare nyina president no grow from agedro no se de be ya aduane siwo a obetimi adi yenua ma menstrual disorders eno nti ya to edini Dr. Mensis oba bi wo ha emfie du no mu ne nsa ewo ho oba bi wo ha emfie num obi die aka na wotwe aba na ba no obo ne nsa no obi die yi 2 clot no go from agedro no the one hwe ekura so wadru many mpanyin fie so menopausal symptoms eno so ye problem kese pa unyina na estrogen na ekofo a ema wonya to wo oba panyin na mesra no go from agedro no se de be beboa ma wo frese wo hormones no aye kama se be ya menopause no so obinya ne boko wo yoba na be ma na bibia aye kama infections dia de betimi o se wo mogya mu ye kama onipadua no akoyarewa pompo obobo na epaye amsero no go from agedro no se de be ya bibia be fine obi dware wi ya no de afin dwene ho obi dware wi ya giso kofa so ne ye na de twene ho obi de ne ho tare dan na odwene ho no go from agedro no se de be ya bebo ama bibia aye fine atenka ya de ede yi pa to yi oba ana bema na wo so ni atenka na kyese wo hwra de no go from agedro no se de be oboka ko hwra atenka no ba bia ko wura bia abrel se de e ka no se just show na wote ye count na wote ye tu na wote de a na kyese atenka bi wo ho eno so o hwra twire kwai je number no ne e kye ba bia obenya eduro ni bi ato emre no nti 0244 59 65 32 0244 59 65 32 baby eto aduro bia obenya bi wo hwe TV no afa phone ne twa TV no ukọ pharmacy anu amre pharmacy herba over the counters ya so waka se de to aduro no
drugstore be bia to andro bia ukọ abenya bia to obenya bia tu na mom se wo nkrama mu na pa bia tu amsere ko o kan si drug lane case work heba tidatek na boache ruta repass angel obenya grow farm agedro bia to insawam obenya bi wona na boache wo grow farm wo ho ashama fo nyina ko Equus Pharmacy House of Drug Idama obenya grow farm agedro no amasamai na heba post office opposite sana wo kufredua okọ Gapsin Pharmacy obenya grow farm agedro ni bi ato nkokọ Hillside ana Aunty Akoma obenya grow farm agedro ni bi ato wo sonyan ya ko Mose Green Light ana Cap Heba obenya grow farm agedro ni bi ato Tachiman abibidro depot Tachiman hemfie opposite wa obenya bi Takwadi Pristia monko was abibidro fie grow farm wo ho Bogo so Unique Heba obenya grow farm ato sana wo takrade akọ mensa obenya grow farm agedro ni bi ato Christ is the answer. It's also takrade obenya grow farm agedro bi ato. Elibo odalo grow farm ho obenya bi. Cape Coast buachi ansa ana apena obenya grow farm agedro no. Mankasim Air Social Station Jeff Information Center ho obenya grow farm agedro bi ato. Wo wini ba bisarade heba obenya bi. Saa na wo wa obenya bi obroni ana 1000 pharmacy. Enne ebiadro tabale PK Gombila. Ba bi eto andro bia obisa se mpe grow farm agedro na edi kokwa ye no obenya grow farm agedro bi ato. Be eto adro bia obenya grow farm ogedro ni bia to gi number no na mre ni ti uwie na question bia obia no frame na yeni nkomo 0244 59 65 32 0244 59 65 32 wo ho na so wonsa nan ayotititi wo ho na otifa edwa gaga wonasi pija obi da na dwo da ne na hyehyehye no bisira no grow farm agedro no na yare no ebo nkaye no grow farm agedro no if we say grow fine makes you grow fine. Yo doctor me am to see Dr. Menses any e ma doctor e na one yen edi nkomo ne dro no so eboa emema wo ka say ya no bi send a message say be please ask him where I can get some and the price eti me papa will send a message na ade ma me doctor akeka be bia ubenye bibia wokwa ubenye bi ato ewo honom na ene ye ne ye maame Stella Sena Gomashi osi wedwane efri na vrongo ene wato ame ene ya bedwafo ni nyina ewo Akoma no say sanse obi ede ni card anase ni sem akọ defraud patcho so your boyfriend saying 17,400 plus dollars enya asem kitwa wo enti ye chi wana Debi anchi me omo mbisa me asempo omo mbisa wasem kwa debi so omo hwe ya no mu say ye me na me face kan enti no emre ban na obro ni boyfriend yi ohu say ye defraud eyi obi atwe scafe in account mu me shedan nim sa wan shedan kan kire me time kura ye scan broni na nka time aye yi scan no nka time na nkire na wo ye den na ohu say ye di no na o ka kire me say ya mixing in account numbers no ya mixing numbers no and ye ni sika free ho 17,400 plus. Okay na one ne wo ho no na ono oye di adwuma obedi Ghana emre dodo se na o share na account details ni sanya man with you ana Ghana debi we si ni dan kra wo ho ya ho hoi we si ono ani dan oye a farming pig farming or sign do oba odi kan ba ha as America for ya omuba volunteer something like that but Peace Corps odi kan ba ha Peace Corps okay no bedru ha no say a high any day no kai that time na we hu wana menene nanti e be 4 years that time na high any day na we hu there be no because e bia na ma high any day high any day ansa na wo be hu o shia okay say okwa America or say okwa akọ ye ne honam like okọ hwe na pomedi medical checkup nti okọ all right enti momo call Mole Park na moko di 4 days no that time you know onu udi ni sikasam ho nkomo na unim ni sikasam se ni sikasam city menene ni sikasam sam menene ni sikasam because onu anu onye hu se me wo problem bia
on train crime membisa no on one kasa solve ama me no ma cedis and dollars cedis no show fine or show fine ai oya ade yo enti no mo kwa ba ye no e di science na ne nkomodie mu no uhu se ne sika no obi awia ne sika edi ye ko ba ye ko June I may say July and August no start to catch me say moko June yeah it's mobile no July August and no catch us say no catch me so be is ka woni ne account and na o tracy and no tracy the coin na on share that I so no ankasa an investigation no catch o say mo ma me hu say o mo investigate me because onu enim say nya ade a metimi aye. All right, so it means that ono detector you say escape fee na account mu no ho na wambo me amane no call report ma hwan no report ma hwan so cyber crime that's what I suspect. That's what you say cyber crime o chadi ana depi o bro for fine pa me das o school do saying me go school do class 5 surprising yeah not me can bro for fine sir no that's fine. Okay. Enti no ono hu se ni sika bi afi na account mu no. E na ono ko report ma cyber crime. That is what you suspect. That's what I suspect. Okay. Nti I me say cyber crime for one by dream say nipa a one ne nante no will be the first suspect. So yani. Nti omo suspecting me. Nti omo ye investigation na bana vrongo. Me hu wo me say me nam marketer no mu di mechi ni moto. No more investigate o me dey di wachi am me na me ka kire o sana o my ready say so munye hu say me na me first kana ne atam me konkran na all this while no omo je o phone number track bi a calls bi a waye da enu nu minim ebe onu no be hu bill wo ho anko nu be hu why ne be hu broni no okay onu no be nim okay o nephew ya oje o card ma wo no same ne ma wo no they never engage him in any way so Debbie okay Debbie on any engage all right enti say ya nche wo de a aden na we dwane afi na brongo yi Ewraba me see I want your friend me Aunty Bea ai ya chi me say ma boda mama ya wo me pani me ntwe ne ensan wo ba kon kwa na chi o me see me busuafo no omuhu nsa fe ya suspect me a ya be hu say enye me ene me face kano omunim say bia the leg of the investigation will go somewhere else na bia na akochi wo mo ye no o suspect say we busuafo no na areas kanana sa na madwen ye me adentia onu no otwa sims no nti so otwa sims ne de ma hwan o de mimi din ne de twa sims ne de ma hwan ha okokoko no de o da ya fa ball no fo no ye de na ye kasapa breast cancer nti o de fa tap no fo no e fa nkwa no okokoko why ana Ewraba ne making Ewraba ai ni tie o pa sims no otwa de ma hwan e na mo de ye say nti sims no ni nkrofo no otwa sims ne de o de mimi din ni mi ID na ni nyina that numbers no wa yeah ni nyina ye Vodafone numbers ni nyina ye Vodafone na to so 0333 na 0333 dey say nye Vodafone 03 ewa pacho papa no okay enti eno no papa ye se fabra na ye fa mboso enti o confronte wo nephew no me confronting ene dey na sie eno ne me ma bodam no eno ne dam bod enti o confronting o se dey bi ono onya hwe ene me call blocking numbers o call blocking numbers but in all this you know arrest bia ambam arrest amba obiampo investigate obiampo mbisa me asam da mpo da me na me sanko police station so police fo no me be report ade omo se me mfa me phone ma na me se me phone de me mfa ma mo da okay de bia me kwa omo se me mfa me phone ma okay na me ye imagine se na vrongo na mo ma me report dia me ko bolka all right enti no ebusuafo no yanchu na fe wo hwa the leg of using your own brofo the leg of the other investigation no e be call omo side omo busuafo ne side na omo se wabodam ma bodam se ne be ya asem be ba kura mpo ase bodam fo de hwan ne betie na asem
na pacho eni die mu pa wa bodam debut bodam raba memboda me o ye very sound me very sound bibia sisi so pepepe me so bi kasa o ma hallucination bia me vision poda wo wi ase o vision bia ebia so utwi face powder pa ebia utwi bro so ye die ebia wudi ye me de ba TV so ntina ma twi ni bebrei na so utwi ni say na babonten de obi hu obeka say utwi ni normal wo ba we very neat pa we penny. I respect myself. I treat myself as at my age. At your age. But what are you saying? Maybe 60 years. 60 years. Apart from over apartment name some form of income. Now what say groundnut sheller and also my income and our shop amount income no. We be fufu be count. Me pacho pa only broni no kwa na etwempna say ya na say. See amene ono kwa na etwempna. Only broni no na etwempna. Wo baby before be hu broni no. Me wo ba. Omo yesen ana. Oye ba akopɛ. Oye ba akopɛ. Oba na bema. Oye bema. Oye bema. Na me suspect so ka ho bi. Oba no so ka ho. Fine. Okay, my uncle cash out. Ene de mo pegi ni ewra de mo ye be dem ha ne de no na mo de ye mi. Cash out. Akoma FM, Yene Radio Entertainment Limited, and a National Lottery Authority, Caritas Lottery Platform, and Sasha say, and Yede cash out, Ebremo. Me say, and Opa, Sir John, Oche 2,500, Nani pa mutie no magic de ko. Tony best, and so ebet na so high life me, Akoma Mrena, no so 500, 1,005, na wacheko, and Sana Sports. Almost bet now so almost so achebi akoma mu nsam ye de ye bohu dehuro na wo so wutwa bi na wudi eno an say wo MTN line now be dial *439# *439# na we follow prompt no e ba na wa pick number 6 no e na ye Akoma FM na wo select here we follow prompt ni nyina wo betia na ye bo number no wo mfra mem say we nyesika Brameji 500 cedis ne kodi ni free na oho ento enso ye abaso body a ye de ma ye loyal listeners amutie Akoma de bia yanko 3p garlic mixture hoy na yanko nom na emboa na embusi immune system umoja high blood pressure akosro na opese regulate ni ye edema wa na eno so wakonom 3p garlic mixture ni bi oba ubu nsa na wote yaw anase embayi a kope bi no wenya stroke asthma ojonso na eya wo ya anase emma yie krampo na yesre ope 3p garlic mixture no ebi wefu aye kese ene yefu kese ne de ye fa anye hwe enti no 3p garlic mixture ni bi na ensiesie wo yefunu no mu enyi srade ni bi abra wonya side effects bia ubenya bi e wo pharmacy herbal and alliances chemical shop na ubenya 3p garlic mixture ni bi ato na opedodo atudi a na wa frepi work natural it was 0248928824 and now 0201000021. Yes, so kind of who say 3p garlic mixture e wotwa ebomu into ukwana sa also top 3p near fufrobia de mawa ye pacho enye enwa na yenkodwa so ne yenkope lizi tomato mix na yenfanye eduane yenfanye nkwan yendi na yenya ahoden we enye de yedi esam na yede color red asom ni bi ne yatete egu sachet mu ana konkomu ayeto ya ye natural tomatoes ya eni yechimu na ye ni yie se yenfanye eduane na yendi nti edwa so bebi a obeko bia obenya lazy tomato mix we unique brothers Ghana limited na omode abedwa opedodo etu dia Mr. Friend number 0240949091 na yenko agbozo herbal clinic ehonso ayaresabia otu eyarewase enemu yarewa typhoid fever juso haudina ko agbozo herbal clinic ko so ye bema na otiasia eni kwanse wo bema no ewu enti ko ho bema nya adwuma yi a ko ho 1 minute man ko agbozo herbal clinic obetu ase e de ama wo mfidie papa odbehwe oni padua ni mansana wama eduro anom omo kuma se de chems insurance building ne kwa na obehu wo mo 0553417752 ena enkran so mo kwashiman 0241750282 mame pacho me wo so abetena Aunty Stella nchen pacho me je minim wo no asam no kabia ne wa ma wonsa so no abotiri nko me pacho
First question, Auntie Stella. Or your pepe. And maybe Sunny. Oh, I'm fine, but me Timinchre. Oh, Timinchre, okay. She has been a long time friend. Okay. A 40 years crown, Calabrim, Satana, we were all young girls. All right. So for some time, she traveled. But she left the country. Okay. And I remained in Ghana. I was working. So about she has a house in Accra. Okay. So me kwa Accra, I go to stay with her and we go out together and all that. Until for some time, by a month, I wasn't hearing from her. Okay. So I was worried. Then for some time, I've been bedridden. Sorry. I'm a stroke into me. Baby, I'm them. Sorry. Timo na your group na back of friend me or phone so. Your friend me Veronica Teda. To a friend me no see, hey, Sister Vero. What's the aba? No me see, hey, dear aba. No say Stella Bodam. Oh. On quote Stella Bodam. Ewe ye kasam. Okay. Stella Chomu. Stella Bodam. Okay. Nti ya chechero no. I want a panny and I'm saying, oh, I didn't a say no, see, I'm saying, that is why for some time, maintaining. So the following day, I had a call. Before I called, and I say, hey, you know, but then, yeah, the number we no. Yes, all right. Oh, what I mean, Mrs. Stella, why? No, son, it was Sunday, Madame Fubiho. The problem say what she narrated. All right. And I told me, nti ama for tata me. Nti majwani abeshe hakakra. I'm so oh. Yo mate. Okasa no wankasa bebre. Then she went off. All right. So later I tried to call talk the to number. the friend. Okay. Yeah. So I called the friend and told her that on fa phone no call in China, me an interview kakra. Because of what I heard previously. So me busa or no send my friend no. All right. And I say, one day when who be bisa. Oh, who saw about them? Okay. And immediately my friend and me or one. And I'm say, Auntie Dorothy, me pacho. Asema matino, kano kure me and fan dodge me. E dear Nancy. No, see dear Nancy. And I'm say, Matte say. Madame Fui, kakra. Then she fled up. The woman fled up. Yes. Okay. O kasame pa. Say nyambe tuya me ka. Dia me dwene no, me nkai hu say. Ebeti me si obi aso. Ana me si o me kura si me so. Me ya me ti wo no me di walking stick na nante. Nti me nya obi yare mestre. You wish her bad. Exactly. So I just want to know. Now you know I can't trouble and then we know what to do. Okay. No, okate me. And I'm some Fred, the Sandman Adam for no. Yes, yeah. Okay. I don't want to mention names because I'm on air. Yes. And now, my friend, I can't dear mammy can't. I know say. Or no, so she didn't want to say it. Who didn't want to say what? The Sandman friend. All right. She didn't want to talk like Obia Surasem. All right. She didn't want to open up. Okay. Obia Surasem. Okay. So we left it like that. Nti ade achi and I no promise me say obeba no ho obeto no ba because what we in the bag free or no them so samba na vrungu or fie or na vrungu. Nti okwa de be sibi obema mene no akasa. I'm so okay then do that for me. Nti ade achi ampa and okọ into oduru na one friend mpo me na I kept on calling te me friend ya no say sister my duru na ayedin am say ade no say what like she locked herself up in the room in Stella locked herself up in the room. Okay. It was say one person no be aba kasa. Okay. Na ono kra no made an attempt to go near her and no catch her and say wo be me a mema me kraman abekaw
Sorry so to cut we you. all love. Sorry to cut you. Auntie Stella, ofie na e na vrongo no. Onkwa na wote ho. Menkwa na. E na wato wall afa ho. Mento wall. Enti be na nka be makraman ya ka no no. Me wo kraman na so odin ba. Enti nka obe sakra na we kg kraman no. Men kg no, but me nya man instructions obefa. O man instructions are obe chase wadam for na nka. All right, mpacho to aso. So cancer no. Then I said, then there should be something wrong because Stella is not the aggressive type. Okay. But I left it to myself. I realized my friend didn't want to open up to me. So we just decided that we will allow sleeping dogs to lie. Then the following day, then the friend who called me previously and told me, my friend. No, the one who called me from Accra. Okay, have you heard what has happened now? No, some friend me. To a friend me no say, yeah, or your Aunty Bea or spot, just opposite the police station. Until sa auntie no a friend abonamane say Stella ban ho, so ko police station, akoye case. Let me say, oh, then if that's the case, I can talk to her through that our auntie. But I don't have her contact number and or send a mommy or my phone so immediately my friend auntie no me auntie my friend am say auntie me pacho who ni pomo atwo kakra na me pese me no discuss something important. Where I mean she was aggressive. I'm so me pacho me boy me dim pen or say I won't talk to you. I will your chrome kasa. Okay. I won't talk to you. No. But I am auntie no. Okay. Yes. No. Or Kati line no. Yes, we are all family members. But or no bit me away and your friend. To Kati line no. Me who dear menye na me dear me jaye. And do 10 minutes and ana mami or no. Afraid me. Me fra wa ka kire sa wo subani jai na wa fa phone na wo frɛ nkrofo e na obo mama ne ese me ba no abodam na kai hu se wiase like she was trying to be harsh towards me, use abusive language on me na wa na wo ka kire me say sa ye auntie na me friend no say o ma me warning say ma me friend biom na me kra no about 10 years since me back Kumasi. Me friend omo adena this particular time me friend no. And I'm me kai bi kire ne say I say me sinti. So now that she's saying that for some time me friend no. Oh you right. Me here she won ho. That's why I don't call her. But this time BB say inti na me friend no. Enye boni. Na ye kati line no. Man ti obi anka biom na mama na amframe me biom say auntie na amframe bi amframe. And there was no way you could contact them. No, exactly. Nti me say I think 2 days after that anajo be 7:38 thereabout na me nya call with a different number Vodafone number. Me fire na e no and she was trying to like talk undertone. I say o wi no na me kasa. Sis, Zano from sis. Me waka mo ba ho, me tika mo ba ho Kumasi. Nti ma me directions no fast. Na me ba ho na me say. Stella, na oba me ho nka bo say, me de me dura de wo ho nyina me ka kire ho. Na me si na sesia no, where have you reached? No so we are in Tamale about to take off. Till when we get to Kintampo, I'll talk to you. And I'm Suki, Southern Manda. I was just eager to see her. Because of stories I met it we friend because they know I'm close to her. Timowa be ahomache 4 a.m. Also nye wahame wow 4 a.m. and I won't friend me was sis me ba wo Kumasi wonim de o ma me de menene nam no wa dada me menene gina Cape Coast. So what occurred to me was that I know you imagine omunka say na adwena aka no e bia omu wi a omu de ne ko ankafo obo Cape Coast no because that is where I school. Yes, UCC okay enti o kasa no e na ye me de kakra say I dey obenya medical attention exactly
And I say, sister, me Johnny Jano, me about ho, come say, pay. Me Stella, me see me about what me back. Not from Tamalino, Auntie. Pacho may be Saudi crowd. Yeah. But me boy me anyway. I mentioned my name along the line. Oh, okay. Pacho Dini view. My name is Veronica Tedam. Auntie Vero. Stella. Yes. You called Madame Vero. Yes. That you were coming to her in Kumasi. Yes. And then you were in Tamale. Yes. So how did you end up in Cape Coast? What happened was that nipa na amenene nam no. No no see enkota krade. Ono no yen hwan. Ono see ya adamfo baako. Okay. Nti menene si musa nka ebe kwota krade. But me hu say oni family members ni close. Nkrofo a me dwane e free omo nchen no. No be fine. We close dia na chese me nwane ye. Meba, unwane ye. Na I'll come to you again, Madam Vero. Time na wo sha wo kwa wo fie ho no. Na wo se obi obeba obi a no. Ubema kraman, ubema order kraman ma kraman aka no no. Eye dan na wo pie ya, nipa na ono ni obusuafo na wo dwane e fie omo ni e free no. Ono no ho na wo call ya. Odu ko twem ko dri Cape Coast. Yo. Me wa me fie ho no nie nti ana me se me mpese obi abeben me no. Pania no na me mpe ba ku bi mu asan so ba ko no so. Den no mutime chi wo ko pania. Me ma 6. NHFA. We busuafo ana. Me busuafo ne omo namfofo. On the day omo chi wo no. Wow kai how na wo siti. Me kai. Na wo te say. My address kama na ma ko police station. Na police so on me nkasa je se me di me phone man. Police phone show just wo the phone ama wo. And me se me mfa phone no ma. Na me ba se me be statement. The statement was against them and for them. Against but man suspect so mbe wo mpane. Eno kura de na ni mitrim. Ne na wo mitrim ni se e bia me phone no ade a omo aye wo so no mpese omo be phone no omo gi phone nti ne na wo mitrim no no. Nti e wa na me start ya na me sisa mo na mo ya akronfo no na mo ewie scan na mpese mo de to me so. Munya me phone me mfa mamo. Nti ho no mo chire na omo chi me na ho de. Eno mo do call hen no mo de me call me bra ketua fie ne fie ni me fie ben no mo de me call ho no mo call wo me nti hwan na wo opane no unim de wo opane no ni owo me pane no kura me threaten ne me ka kire ne se me ne be court wo sa de no me se unim no nya de wo de ye no unim no de bi me nhede na nti wo ye de hu se pane no injection be no mo de wo wo ye o se ya bodamfo pane so ni omo kan omo ni omo anka se ka kire me no e na wo sore ya no nante na wo nante ade ti na wo nante nti omo de wo no die me die for how long me nhede nim time no omo nya wo me na de ne ba menum na ba meni so e wa na me say mo be say ma dwen ama me you are going to destroy my brain and what kind of brofo you will suffer all of you will suffer one by one munyina mo be bre baako what kind of brofo me ka mo mi krom kasa na me say raf yare brigade yare Sefas yare na wo bo mu din me bo mu din no ni mo kese won na ni mo enti Sefas ka ho Sefas wo ho baba Ibrahim ni odi mechi no ana me ba no so de Rafael oba me ba oba no so ka ho at that moment be me nim say ono na no ye engineer of everything that was happening. Were you staying with him oba na ne no me ba ni nkasa for more than 7 years over 7 years. No good morning. Tete natural spices. Kope spices natural. Na fa ye aduane de one ne ba ne nkasa 7 good years ye beba ho me se na jai. Tete natural spices ukodwa man so a natural spices. We ye mfa nchine ngumu preservative bia enim. Sa nchine white bi na wadwa so na de ye aduane de wawie no anya yare foforo bi no. Eno bi so enim color bia enka ho tete natural spices na okodwa man so a wo se opetete natural spices omo jene de ho omo rosemary de ho ginger garlic nkete ni akeka ni nyina e de abom ene e de aye tete natural spices they just so ebu ho opedodo atu akwakoton de a Mr. Fraser 245 580957 Aunty Stella na o sabi de tete natural spices ne fam na me sign ba ho bio enti wenu so tete wo no
na edin na be sen ana hours be sen omo ankasa no metete se omo kan okuro se ade no kura ntimi me because man da nche utwa nsakakra oh me twa me feel what utwa de club ana de hin bi se si ade golda me guy club Auntie Stella na sanga na number 1 no etwa kakra de bi o menum pito 5 cd e wo kwan so time am ko bolga na omodi moto tata me no it's not pito ni wom nti omo wa opane no e na omo se dey omo sam manda nche wanda nche enti weni tie wo no e na wo sa wo ni ama okay ene me sorry e na omo so omo bre me malt na me se me mpo mo enimu ahwe no baby na me ye brewo na me ko mi fie nti e ho na me koka me hu share dem ma me so obi ambe me enti at what point in time na afi wo fa wo niama wo dwane a wo frɛ Aunty Vero say wo dan kwan so ba no me die ma de achi wo ko fie de otimi die that time na pito no efi na me dream next step I may save me life okay and me dream say sister no ono ewo krom na so obekota krade enche nti mi niam kakra akotena ne nchen ka kire ne se medi na echi akokuma takrade okay nti onu nim say ekota krade until the next day na ye betu say ebekota krade na me ka kire ne se takrade ne de me nna onko me come ma me ho okumase okay me ma me okumase okay nti o ma me akasa okumase all right and me younger sister worry wa hanti ma me wa nti me se me come ma me ho na menim baby a me ma metinti me ko Vero ho ne Vero de me wa ko ma me nti ono ne phone na wo de frɛ Madam Vero no enti no mo ba no we hu se ye twam kumase a ye kwata krade she den nim sa kwan we sa most at times me fly sometimes ana na ma fa o ba kumase a ya o ba kumase a o fly de bi me ba no fa o fly o fly o was go tamale o de bi shedenyes broni no nti na na twa ticket ma we hu the last time me ba krampo ni me fa hohoi ho nti me fa hohoi ho no de no broni ni ho no ai na so yo ne fie ni farms ni ade wo no okay etu ko dru takrade no e na hu se we dru takrade ana Cape Coast na wo sign for Aunty Vero se be ya me se Aunty Vero wo bi ye dru ho na nkrofo esi na me se ha ye hemfa no mo se Cape Coast na me se na nipa ma ka kire wo se me si wo kumase o se wo de esi ne nkota krade na me se me nkota krade bia na me yi me bag na me si ye na me san fa ka from takrade esan ba kumase all right enti Aunty Vero ye twa ne short enti ono ba on chen no edi sen e na oba ye no wo hwe de oye a e confirm eniama o mo ka kire wo no on phone no me o ka se wo ba no na oso oni phone na sa sister no phone wo dia afra me na me se woni phone wo ba de aba me ho eno oso should be okay I'm so okay so I was worried to me who say phone be afra me phone so me o true caller and me who aja katumi something like that na me fire no so madam me pacho me ne wo sister be afro car and because I'm already aware no and I'm so okay or he no so or me chen na what he na so me tibo crumbs South Africa and share the akane bi mu kire ho an si why on fat taxi ono de o kire no airport car obeba airport runabout na me tie say e kire no mo pai na odi ni tinam oduru ho and I'm so oduru ho a cars na park ho no obehu board wo so say South Africa otina oma onfa me number no e ma taxi driver no ono so numbers no wa choro yes member South Africa say ben kai exact location na wotini biem so de ho na ye na ochoro egu paper so okay nti odi ma driver no e frame me okay ana misiu o fa ha me ba e ba be hia me ba deti onu so onim no onu kra o frame ni kunu no so no nti ampa me ti ho na o mbewura am na o ha ga me afi na me hwe no
as a health worker na me so wa bedru me ho so I wanted to a health worker, a retired health worker. Nti me hwe no I was trying to assess her. Okay. No. Was oh sis and na meda. Oh. Man me bampa wo ho ne de makuma to me yam. Be safe for. Oh anam yi phone na me frɛ na ma me owo no. Am say me nipa na bedru me ho. No see you ya da nyame ase na cut in the line. And you're not talking any more. Ntoko her because she was not happy with me. That the rumor was that Abodam. Debbie, it was a different story. The rumor was that me and me man invitation say on Janamra me which minimum and my mistake is that other na me free will be ba me bona manie. Okay. Meanwhile I was innocent. Okay. So she was cold towards me. You know, I say okay. Yeah, the Yamias say what be do MCU. Now, or Bunko. She was now narrating. The $17,400. Nah, try me. And I'm so okay. Me ni ho one hour. The sorry Didi ne dware that which she did. Yeah, nah, me so okay. I will keep on observing her. Okay. Ti me wa na me ne bon komo. Na she was like aggressive. And yes me or me. But pania no omo wo no. Eno die jai. Na ni ti 2 am kra. Eno komo na ebedia ma de achi. Pania na ye wo. No sleep. Na ye ne ya. Ye ne ya. Ana me so me ka kire ne se. Se pania no o feel se pania no na ha no a. O me yan ko hospital. Nah, you can neutralize it. Exactly. And initially, no, G2. So the arrangement was, when are we going? Now, so me and Kasa, I go to my chef office. Okay. Until me date no swan. It was left with about 3 or 4 days for me to go. Until and anka ye be ko. Also, oh yes, smart. Na adwere oh, oh no, hey, me din or say, sister. Me kanu kura chira o say me until say wo be ye adie we ama me no. Me ko be bia, me ko hospital. So wo feel say wo do me ampa na me health hu hia wa. Ene family ko TV3. Na me ko kama asem. Na ye hu say o mo dam. Yes. Ana ye nchi nkrofo na omudi sa adwuma no se mitimi ya me report na ba na police for ko chechecheche na investigation started ongoing na ene wo si abrochire hospital kra me na obekọ na no one betwa sa ticket no and ye be koso ba me hold on ye be koso ye be ba ho na ye twa ye ho ne akoya bo afo se ya ye ba na we be scientist stella say wa bro di ne ba be fa ya kwa abrochire na ye de ye nim say Aunty Bea so ko ye the physio scan na o de ma o de akotwa ticket so aye nim na mo ma ye nko Dank Herbal Complex Limited na ye nko je edro na ye sa ye ho yare Dank ewo pechi number 2 obey City Life Hybrid School hono mo a e na obehu Dank ono de Dank otwiti yare bia bi na mmom de oya ade wo ho kese pa eye enemu enyarewa e na Dank eye ade ewo ho for number 0266593330 and 0244017556 we near be Johnny na man crowd ya o say I saw na out to no I me na mete ya no I upo me na mete ya say no on na so kra na me na ekokra ba so we nyame ado kafra bada wo kromo ai mi wo kromo bada wo wata no de ba ye no de so wa wo ni me de bro it's really for me ba kenke party ni ye yo just my to invite me ye die ni newsroom honko a sa ai Ati just am sure that pet kenke special ni be the ma me dance me nua wow America ya guy yo na we obi kan na say madam for original maybe so na we ye kan na we ye kan e ho boko yokoya ni yokoya ni asiaba masaba aya je se waba na nko for se memma so ma no me se memba ni na shame on to you ye ni awu shame on to you eduma ni ya me date maba eye
kama pa I say Congo no so me come di bi call you. We be call. Oh yes. Ante kura ne dia ne kura mi o obi age free me so. Me da ho obi. Last week so me buy ye. And na TV nya adwuma. Me be na political season ni dia mo fanche ya ne MPP ni NDC no ma time. Ai try mo fanche why. Ngwa next week me de beba. We di ho dance ne onim. Me nua beba be hwespa gu masom. O say me ko che ne bi be 2 weeks ago. Me che ne one. Okay. And o say wa ha me sa na me de man me ma de ko che wa ha me but ne na wo kire me reason tia no ha. Oh ha o. O say so no yire ete na enema ekofoma wu na so hu was a Congo na mame o de mame and nti na me force o se fabre ma jimadi papa o me de ko me de hye me nyama ko ya de pa ai ya na me de ko ha ko na me de fa me na se kakra Aunty Bea eno na me de nam na me side kakra da e ya sa me wa ya no ase abre me sa bro bi ene yonko o se age no age me so age me o se nani agege se wo kwa ade no ho no difference ni ye kakra ka Congo intimate de o ya magical o ya magic na ade no try and test it ya ye eti enwa basobode ye de maye bebrebe eti enim se ye de ma wo no so kwa kwaja basobode ye de apa eti oba biara wo infections bia no use Congo ointment wanam ye wo hene ya use bi wo hunyanya bie no use Congo onza ati bilasa okọ edumu no doctor bi minim say danka obekasa fa syphilis na mi hu say afa na ebo mi hu kra woni be frases ya na hu tutu kro no wa adwe kra yesai anu nti ne so oba ntwen so wanam mu be ya wo hena ansa na wakọ akọpẹ Congo ointment ni bi use Congo ointment no so say wanam mu nya wo hene use wo kokro mu jonso bedew okwa kofe ba bia jonso ahonya won kwa wo dia amansan nyina dia ahodo na ewura ho infections free won afa ye ho ye hene ni ade anti bi nipa bebra na se ma bebre wo infections but o munim obu okra woni be ma bi kokoda na be ma ni hu ka kire na wo se be ma ne boa enye oba ne mfom so onte se so bi fi ne ho ba onte se na na mu ye ne hene ne immune system ni is strong na yankasa no yetimi habo mo awe iche eti oba bi be hu se infection bi ha no ebi kura na atena ne so be 2 years ansana wo hunu yiti ne yeboda wuru no ti Congo ne se de enkrofo di ho adanse na de me ye ne tietia ma se de enkrofo si di ho adanse wo ye oba pa no anyi su Congo ointment wo jeja wo ma ne ma sai kura obi won so awawo ama ya tena na mu apam eyesa atembia ho no metimi bre ne mu ye wo ya awo ho no ma se wona mu kwa ne ye kase ti Congo ye nkase gya nsuo so tena so but Congo ointment ni bi fa hye ho anopa ti bi fa hye ho anumre wo be frɛ ye na wodi adanse wonim doctor baako wo se ekofoti wo se wo ma me na wo ma me na kofoti me frɛ me adanse no kura dɔso se na wo mo to aduro no eti mesraw obia wo infection wo wanamu say white say gonorrhea fei na aba no use Congo ointment na fa ekuomoa no na wo mo manamu nya wo mo hene no so no ye say ye nyusu ne fa mo ye ho ban say wo use Congo ointment na abo say enro ne bet na wanam abo bi oba enta bia no onya hoden entu kosua na wapai etubo say na ekunu na ho ato wo dware wie na ho na me ohina use Congo ointment obo ho ma bo say wo de afin wo de dwinachi wo de sapoi wo de dwinachi wo de nachi twere ban no wo dwite sa aponche a wo de nachi atwere ban mesro ho nyina betwitwa yare wo ho a wo so treat yade ne ma yade ne ko na ho to Congo ointment etimi honam ani yade a sansan bi ekro bi agu wo beyiri nyina afire ho de bia me kasa pimples edro ya nton awo cosmetic shop etu sansan bi gu wani mu pe use Congo ointment na fasasra wani na pimples ne mfiri ho se esoso se esusua se eye ho ne ho Congo ointment ene de eno ne yenim wasra nkun ne nkun na sewa use Congo ointment ekubu a wosra bos wani mu nyina atwentwom obo nse na nso oba ya wanim obo sa pie stretch marks e de agu widiem use free ho na no na ante bo mama ne o so won se de metumuduro ene mesire muduro sitie maboa mi o me de ade ne maboa me pa eti mesra wada mamu mo oduro na musire ekatwu na de sasha let's go be so akwafa disaster bia ama your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204
0204 61 eno ne ye number eti de wo hu o na mu bia da no frɛ ye ma ye ni hu nkomo ye mpese wani be fra ye mpese obebo dam ye mpese obebubu agu ho eno ti de kongo ointment aba ya sanso abie mu kakraka wo de afie dodo bia di bia infections ne ha wo bia ma me ba ko anope ya wo amodwo da kwadwom kwano so say ade na ya na mana wo mpane a ntimi nko na to da ntimi so ne sisi na ne sere nyina na mse ma me wa mana tena wo so ache wo ba ya ma ade na bubu agu etimi sere ba bia ekodro wa nam say yo pepe say ya wo hene say ye nsuo na firi ho ba no frɛ number no na ne ye ni nkomo na ye moa ne entreaty enfiri ho 0249 01 71 and 0204 61 me da so papa me nua me yadoma ye be hia na ye ne ye ma me Stella Sena Gomashi na edi enkomo one na kantwuma American broni ekọ vacation ewo Mole Park 4 days omukọ baaye no na onya netiye sometime later na onya netiye say broni no 17,400 and something dollars if in account mu no so the number and as ono ama ne nephew oye adwuma ewo mobile money mobile company CB say on money sim until suspect say ne wafa ase na owo company no ene de ne sim no otwitwa ada sims be in her name eno mu de defraud the boyfriend broni no enu echi no yesi wabodam ya che na ko no abodamfo aduru no ono anu muto ma me so na wanom de yen wose wonom de enti na aduru na amfa no sen pito 5 cedis edoso enoso sa na aduru na ntimi amfa wo onim se ye no ntua ba na utwa kakra na usan twa pito ka ho sada ne de man fa hwe na pito na na ye pito na no me ewia me no me nyumbre onu menwumre e no mo say ye ma me no mo won pane bone no no ase no wanom pito 5 cedis nti eduro nam say ntimi amfa nti na dodo na na e wosa what osreo e na dodo na na e wosa oda no wetimi anda sa e na dodo no chese komsa sa na wedwane aba ni nua ono so ye a retired health worker we dwane abehye no ho ewo Kumase ni nua ne se ne opesen ko de ne nko menshia government hospital ene abaya daroma most of the health facilities no your mental center se wo ho unit se wo ho no ma ye behye ye maami o se ye omodam no suspect pass ebusua no ene on pese omode ye dam boto no so because in her own words in the next leg of the investigation and abrofu no maka ne ye so one aka abrofu me say brofu no mente in the next leg of the investigation no na course aside ho enti na busuafo no say wabodam no e na waba ni nua no ho na ansa na obekoma doctor sahwe na dream say ampa wabodam no yes ye na ba Akoma yes ye na ba Onua TV no wabeka mama say nyina say omodam sika no so nyon ne faye o suspect ebusuafo ana sankomo na na magba ma no pepe sa enti wa kasampacho me see ebisa obiem men disrespect o feel say we are very okay me say iraba bye menti se obi e kasama sumuda me hu vision biada okay edambo de omu mpedware ise minue edware kama me hwe me ho hwe ha me enyo mu nyina na edware kama nkoye me pacho membo bia udidi weduane pepe didi weduane pepe me ye me adwuma mia na me machine no mia na me operate machine no na me bue so na me siesie mu okay e wo problem kura mia na me ye me fa repair kura anye sa but sabio more mental challenge no me pacho pa o more mental challenge no enyo mu nyina na act abnormal metiase sisi yes dear sanka omude mi ko hospital enanka doctor ko hwe me no ka so ebia why depressed ana why say ko to edura me anka se na me di emirika be ko to eduro ni because me nko hia me all right no mo na mo di o ebe chill no na mo wo me pane a minim pane kro
nipa na owo me no so ye nurse o so ye den o so ni me dwuma o ye o se duro na odi wo me no kura sa expire o onim se ye den o me nim okay wo kura nke be o ya na pacho o rings no broni ni na ware o debi X o X na me pese me de beto ho na on pese o de o tiasia na we film ene ma mu jaye ene say ne former husband late husband enti enu echi na wunya broni we na ede na so no ba no so aya ka 7 years me ba no okofa ewure ba bi ewura ba so na te wonchen ho no ana o de be kire me na me si o tete ne de nka ye koyi ofie ne akwa akohwe se ne ewu busuate na sisi akra de enya ya Facebook and me call on Facebook page from day one of it or the better so now some of canning or penny or obano on who's canning or power on one page more ya quadrini men so me age ma tin me banus ye juma tin enti me catch me ban senya abotre men can say Monday na mum de aware no hold on ntakwana no Ewra fa ye kodwa so ye ba entokwa na no ye be san atwa so ai ewra ko Aunty Bea that yes abusia ya to so ne atone e ma de amamo na traffic studio si yan kan cho se ne se opese obeye printing o maso ye omo bi o mapona to omo ne ma ne so de omo ye hu se yes omo ayu omo yam no ma ye adwuma no e de ama wo enti se opese o print eye banners ahodo billboards ahodo na apese wo ye na afen so o product bi apese omo de ebia design bi eto ho ma wo no omo ebeye ne kama pa 3D signage omo ye bi wo ho na afen so no eyi souvenirs ahodo nyina so omo ye bi opese yem branding books so caps wo ka ho nyina yem branding ma wo a eno so omo eye e wo ho omo chi kwan e wa Anwuraka junction omo ben iron bed omo number betimi afresh traffic studios wo so no eye 0247 013 561 and 0574 010101 traffic studios also print accelerating growth. Power specialist Herbal Hospital Dr. Kosia Duaya was here and canto sebrana catching a beja pomodema pa eba no say hepatitis A B C D E ni na watenete wo ho adro tatashe 2022 ye bona baso nti kwai na hepatitis ya de etete wo no muntu ase ma ho say we liver ho na srade abedol ho sebra siatica ye body no a ede pa na so yade no enya asem ketu ato asintini betwe yi saa utu na ye nyeye ugina ho na obu ahwe siatica no na dompe no so ho ka say ato afa ho say abu fa kopie mu ho osa yade na etete wo mesi da bia meka emma osa yade emfa wo nto na nanom wonsie do bra Dr. Kosia Duaya that's Power Specialist Herbal Hospital no owo ho kwampa be show mini fa kono nto ase mfiri ho emma kuma se feyi ase Lake Bosom Chekwanten pon ne so ne Jasbo filling station ne hwe animu Aya Junction na ubehu no sanso na Accra fo be kwakwa benya poku ase ACP Main Road na atakrade fo nso akwa na GST to moni na GMA Primary School na hwe animu Duaya Herbal Malamix we dwaman so boa na malaria fever adwane general body pains adwane herbal mixture ne powder beboa na boost immune system no jika ju herbal mixture enso eye memedro mapa beboa wa be ma no bi na di umensem cough care herbal mixture boa wa obo wa na asu muo won fe no mfi nyina asoso na wojo nso ho no cough care na make am fama wo Duaya herbal tonic wanu mu atu ntimi ne di anum bi na ebeisa ha no nyina e de free ho enupai anya na wo misty herbal Apidan Keba, Freddie Men's Heba, Danny Heba, and Afi Kolinak Heba, for 0244 544422 and 0200383831 and our WhatsApp line ubet me the WhatsApp messages nafa so 0555 797878 my self travel consult ubetu kwan abromu akache ma connection me bia nkodaada wo enkotwi wuni ne senti abroche na pese okono ene sika ho oden pa enti so wanya kakra na waboaboa no pese odi tubata se de ne mesi kwa bia adwane enti utu badwane bidi ama my setfo
emfa wo enko na bibia enko nkan entan si so obekọ abroche na beba mama nko a ena on de Aunty Bea wo ya wasa aba enya asam ketwa enti mindset fo se bra na mo fa wo nko na kwa ya adwuma den na fa behwe fie na bibia nko nkan mo de mo na ada amanfo atwi amanfo condemn pa in the name of connection ni ade no maju sika no mo di mindset travel consult de omunimu de okọ no mo a ehon krata semi no no be ne kama omanu mbo nso so enye den ne scientific ani chemu ewo Kumasi airport runabout police station wa na wa from nso ewo 0508 368975 ana 0302 988398 Charistic Ventures wamuna de Zahara products aba edwaman so ne scienti ye was Zahara mixture Zahara Man capsules, Zahara G capsules, Hindi herbal mixture. Ni nyina ewo adwaman so. Eye nupa efi Charistic for akache. Omo na dia banti ya pebinom na emboa na embusu immune system, general body pains asibetu, sexual weakness, e man mema nyina maduro nie na enyi free ho. Wo we dia ni na sanema gugu wa prekese na niema nkoye. Da bia de honam tutu, honam yoboho. Umpom no mpom yo mra. Edupa na meka mfama ase kwaje Zahara products ni bi na won so nom na bibia entimi enkonkan wo fre doctor na wo fre no e was 0246 348334 and 0248 569335 Aunty Bea yo mami so menko won ye we na wa pon na adwuma na de ye pon adwuma no wachi yanko wembat tablet na eno so kopesunsunjo na efetu nsonsono a etete wo no entu ase enfama pinworm hookworm dwarfworm threadworm ni nyina eno okọ no ma na okọ pharmacy bia wo se ope wembat tablet ubenya bi ato na wonso udi etu ensonsono ase ewo woni padwam omo wo tablet no edema empanyimfo eno omo wo suspension no so eye insuo de no edema enkra enti no pharmacy bia obenya wembat tablet and access suspension obenya bi ewo ho na wonso wanom edi etu ensonsono ase opobi amanesiesie ho makeup fefefe de da form boko na odi akọ odwumadie bia dia eye glam by Tina makeup okọ engagement birthday party naming ceremony eyie anase ukoye photo shoot ni ade kra graduation na opobi amana yo makeup ede akodia na wafre Tina oba besiesi ho ede ama eye 0554 466280 0554 466280 yene mo na di dwuma no enti yedi nkomo ni wie sei na ya na pese mo nso mo frɛ bia na me bibi wo se bibisa me maami na maami o twekakra me be mpoda on smoky no cigarette no weed on sniffle no sniffing no nothing no, absolutely nothing just beer or pito ni mienu no o de frafra na onom ne separate pito no ye ho kra de ti se aduane ntino ehweda nya den sa ti se aduane pito no ti se aduane 0243 114497 0243 114497 it is a malt enye aduane bi o metise malt ne se malt ye aduane kom de wa wonu a omen me di malt kra me san di banku ne tilapia san ka ho me no malt kra me di banku ne na enye den san e be sara 0243 114497 03224 98035 na oba wadamfo Aunty Vero ho moti pepepe problem bi ani ho se wo se on fa on ba TV so ansa yanta kwa no nyina hello good afternoon me ba cho be Aunty Stella hold on here for calls kakra me wi amesi aba ho white yo me ba cho ne yonkomo ebua me na ye ma mi ono so on modam Sabio. More than okay. Okay. Me patrol you. Yeah, that's papa. Hello, good afternoon.
Good afternoon. Yo, me pa cho bua mi o me ma mi o sha oye pepepe. Madam no, she yenu. Okay. Thankful in better mohan keke. It's also say madam from one point of view or no making it is a madam no. When you clean, 100% clean. Okay. Me das na pa cho wan go di be bia o free fempo. Friend Mr. D, me fresh and your market. I hear market you, yeah, that's it. This is not a children or you pet hano. Okay. And considering a planet and letting the wood to my mano. Thank you. You, me that's a papa. Me pacho did baby ao kasefi. Family D for by Jenny. Odi for by Adama, Osha who I am a me or a pepe. Where the mammy, my young come who wants someone in Sunday for coming. Okay. Meme ze mama na okata wo ho no na power osikata no obi ani ho waboda ma obetumi akasa sa. All right. Even kura no sibia osi enti kula no kula no obi ani ho waboda ma obetumi ayesa. But the truth is say e bi e wafanya blomu ni sikata kra ebusuafo no mo ne bire no eyo ni bre bone nti no efutu amere ma ne baba ma no a one ne maame ne ya kan so wo ni ye because maame na ye ni yensa ni abenya ni ni. Okay. Engon ye mani ye busuafo ti ma me so say musumo mbode na monye mo afro mu de e kwan yo mu fa so a o mo twa ne sim o no ne sim o mo tumi twa 6 no no ye bibi nfa ho ma ye why me pacho yo ye da se pa so be maame no na ko ma beto ne ye ya mi sha mo ba odi fo ye da se. Me pacho udi ni baby ao kasefi. Hello. Hello. Where do you akra? 0243 114497. Hello, good afternoon. Good afternoon. When are you penny? Pacho udi ni baby ao kasefi. Pacho say. Ejoso yo. Pacho yeti. Akwesi yeti. The one you say similar. The minister is going to cancel effect. Okay. I was going to say more, your one panel. The woman a Bible or more panel. All right. Akwesi yadase. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. No, me pacho udi baby awaka sefi. What's the name? Kadafi Domi Richmond pacho yetio. What my name is more than you. What my name is you na agin. Na abuja for no. Omo mi ko be no sa pa no. E pe hwehwe no na mani bi na amani mi dia. No hwehwe no e tini cho mi. And so mani bi na dia e pe hwehwe mo ti akwan. Na e cho mo tin. Ni pa no ni doctor, ana o ni nurse na ko be bi ta no. Come on, I'm going to come to a little bit of my style and I'm going to style. To show me. Okay. And this time, you see, I'm a bonus. Miss Medasi, Papa. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho Dini baby ao kasefi. Kasefi cry. Yo. Kasai. Nana Bila, where are you, small boy? Hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho Dini baby ao kasefi. Kasefi kasefi my farmer. Eno awa hefa. We yent me fano. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, madam. Yo, Pacho Dini baby ao kasefi. We did the sister Stella also on the first year Grocia. Mamma, my daughter. Okay. And you want to hear to Carolina come from Boredam. Now, you can't feel like me, but we are not here. Causing a late year since Abasano. Okay. Now, I mean, also, the initial Aunty Vero. Mamma, it's mathematical, the initial. I wish you have formed me. Yes, I corona born on Boredam. That's if you cannot make Filadi cry. It's on board them. Amen. You. Wait to me engine now. So 0243114497. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon.
Hello. Hello, good afternoon. Pocho me flow. Ah. Hello. Yo, Pocho ete wo TV dunti. Low TV volume no. Hello. Yo. Me Pocho wo frɛ na wo hwɛ ye wo TV so ano ma wo TV volume na kɔfom. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, Pocho wo din ni baby a wo kasa fi. Me Pocho me fresh osu. Osu, yo, yetie o. Me Pocho usha mami on board and I say me I am two questions to the woman. And making her say maybe we are trying to put it to her. Okay. And also no, you put two questions no so that obi a o hwe yen no answer na odi be ma yen no. It gives you viewers and listeners no say maame no exactly in her mind no e pepepe na nti na ya yes no why nti ya say ye be ya too sorry yare she doesn't look fake. I enjoy it for the oka efa me babe man no crap it makes sense. It makes sense, that's right. It's your questions ne there just to get things out of her. Now obi a o hwe na wo tie ye no ebehu senia ye maame no esitie and questions are you put in nyina no ebi wo no ma ye sheda but wo hwe senia o see answer questions na it means that ye maame oh yeah okay exactly aye me pa cho udi baby a kasa fi me kasa fi kamanika your friend Paul Adengana ba okay Paul pa cho ye tie o mami no board am okay but you be sure for me na mo pesa am deal there because of the sika beni no wo because of beni no wo na we sika kakra do if you am pesa am deal beni na mo ye there am deal sika no if you pa cho be me wa fa si e me pa cho ye tie o me wa fa si na o efe me fi na ku cha chip no e di man no but so mun chino na mu fa ni tu okay next time we say you obi biom be you obi nsu biom ye da se papa yo 0243114497 good afternoon yo pacho di baby akasa fi Pacho kasa fi Madina ye tie o Pacho mami no board na ya tan hu no mo tan no mo ya tan tin so Mshana man wa. Yo, yedase. Hello. Good afternoon. Good afternoon, madam. Pacho udini baby a kasefi. Ajayo kama Hussein ni kama all right, tie Hussein. The kakram to me can say you kuna before somebody one opinion. Then if one a confirm me say mamina but them anya moye de moye na ka opinion. And then the first thing until in the second thing the trust I don't see an entire question one thing. Only the only 6 things on the for what reason? Until some question meaning the opinion and the attack feeling. I was say Mama police forwarding. Actually, I'm not a question. Oh, a one assembly the yo. Me patrol say. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, patrol me nya ho ye de. Na me ado na mo nso. Yesu adom ye nso ye ho ye papa. Ya ma mi ni nkomo no hu ni sen. Me ni sen. Ebisuafo no na ya meta. Okay. Omo bua. Ni sikana no mo pese. Omo twancho to ni so no amusa. Eti omo bua. Okay. Eti maami na ode na ba ni maami tira me pa. Maami tira ni tira me. Amen. Maami tira no tira mo so. Amen. Eti mo nsha na me wo bibi sa ho ma no. Maami tira me pa. Yo. Hello, good afternoon. Hello, come on, one. That's all we are. I'm going to say you want to do it. Oh, Miss Middle style be a B. You miss ya go. You miss. Now, yeah, mammy, don't come on with you.
Ah, commander. Maybe I show what you are doing. Ani enka ewu ampa. Na ye ma me wo hwa say ye pepepe ana enkoye. Na we ka biya ne do yare. Onyare. We ka biya ne to ba ku. Obi o yare go to campus. Amo smart. Amo se ko go ku mbayi. South Africa. Mama. Wọ́n ní ẹgbẹ́ tó Africa. Èmi ṣe rẹ̀ pa intelligent, my wife. Èmi náà kó sùn ní báyọ̀ pé àti ilé ẹ̀ka bíi ẹ̀rọ tó wa. Èmi náà ẹ̀ka bàtà wọlé kíkà kíkà. Tí ìgbà wọ́n bẹ̀rẹ̀ náà, wọ́n ní sẹ́yìn náà, kẹ́kọ̀ọ́ bíi ẹ̀rọ tó ṣe. Àti ẹ̀ka bíi ẹ̀rọ tó ṣe. Ó kọ́ sí ẹgbẹ́ pariwo. Ọjọ́ ìdè mi ọwọ́ ní fún bẹ́tẹ̀. Medasia. Yo. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho D, baby, I'll Kasefi. Pacho, me do make you cool big about me Kasefi de Chemso. Okay. Pacho. Say obu omu a o say situation ma on begin ade na nya starting kakra si a nhu ni sa me bibia be kama obi kwa anyi sa ade man but ekunu mu no na na ade no e start yi no ho yi ba we nya yi no ho experience dem nya enti am pete me kire ma adwene me pacho yi no ye program na me ni madam for discuss so me kwa na me hu say ade no obi aba o say kama obi aba o say kama ba me kwa na me hu Fre obi o yesa who doctor legend yen interview which is ebeko. All right. You have to have to come that. Me that say nyame hwa pa. Hospital no dey ya de ne be ko ne akọkọmfem. If ne bia na pane ne kra ye de wo no kra na echire akonye nsunsuanso oboni bi nti o se ye de ne koma eyi Dr. Ruth psychiatric for no mo nhwe say eduro no ye be flash ne out to crave free the system ni ma. Auntie Stella, what do you think about it? Are you happy with that? 100%? Are you sure? Dr. Pearl, Dr. Ruth, come for not psychiatric unit. Me put my chow me and then me am me patient, on your patient. Me de me Auntie Stella Bremo. Ya want a panic bunny or see a flashing out. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, afternoon. Pacho, where? Because I had the photo from me and saw them in a top party. I told again, Pacho, you too. Mbocho sister na mbadam. Mbo wa badam utume chacha mbana se mbadam. Okay. Mbadam na jinda wa papa na wa se wa na no ju ni de. Ayi be afuna se na so hwe nsa. Mbocho kacha sister na de. Mo kacha na ota na mota on from na mama na contact kaka na so yeah kacha ni we kaka. Yo, Pacho, you hear the production line but to go na after them number and I. Mbocho say we pen so down na no tro. E wo pen na. Mbocho. Okay, are you ready? Mbocho. Okay, 0530 0530 50 0530 50 78 49 yo yep na afre ai ye be fa ko ye mienu bi na hello ye be fa o ye nkato wate. Hello, good afternoon. Yo pacho udini baby akasefi pacho pacho Mr. Yosin gasiti okukwe yo Mr. Yosin pacho yete pacho sister no omoda. Okay. Question you be telling now we are no pepe asmoking na is no pepe e dia kana awon so na ni ko na e bi ke na ama anu you to be about them. Okay. Pacho yedasi. Hello. Good afternoon. Oh me our baby. Pacho ho ye de. Asubi kana bi da so papa panso. Oh me no dey na kwame mo kuda dey na friend original Nigeria the contract papa. Original Nigeria yetie o. Oh me so papa original onto the big of rocket when it is all. Oh you. You. The question is
say na make us say we about the say it says say e don do be any adiani free so na make us can say na we say me about my brother na for me 33 it says say odimbi oyo to make us say na kan na so he no tira no na me no ya just say one doctor ubi ji say dey ti kan na e dey no bu ha e dey wan e dey say me dey na no e dey wodi a e dey should na influence because and our doctors for now if you are new e be kwado ni ku fi no ba na da operation operation o ho be jampani ni apaso na wo yem wo papa mo wo no kro mo nya doctor fo mpo no na busuafo de ko wo ne pane nti eni pa mo de wo ne mpo nti de o kan mo no ya gele o fi ko sia sia mo mo na wate na ba jo wa ware ma me no o wo bro ni one ne twemp na mu aden Come here, no, but almost where you are, the patch of worry. They me worry. Patch of worry. I mean, but you be here, not in the car. No, if a cocoa catch from the dinner, and from the water. Oh, no, $10, so and I can't pay cities. You are across cities, no crème, we'll be seeing dollars, madame. La radio no go from Kakama why? No, yeah, we patch also. My radio no go from Kakra. Yo, friend Mantiki, you, yes, yeah, Mantiki. Patch all you know, can you say? Okay. Inti sankabu kimwa misira na mambo ana na yanki of saya chiba kura wa betire dia won panian all right na yan dili ebe na yan dili me pacho you you pacho mambo ana pa mambo ana ma no womboda yeah that's it you try your ye beba say ya ye ba Irani Peggy wa ha na de omda mi studio ha no debi mi suma ye omu bi ye ba say ya as P Pharmaceuticals. Mattressy ena nyame adom onam ye mpanyimfo so ye general manager nie onam omo so ama yetimi apebie e de ama ye papa Osman se wono so nje na watimi ada na wada yie etimi jemu ade ama manager na wono akasa asibibi e de akyeretiefo ene ahwefo. Boss, over to you. All right, thank you. Okay, ransomly the work and in added out. Your cancer so say, Sabi, also don't call that, and I would die. And I'm saying, Ghana. To me, dear, or the same neighbor fee, nor the machine kit way be white one be by enemy me so. Nor the missing mammy, intermediate minimum says some bakuno which are mammy. After me, one, Madame for be friend, me say, and come Morley Park. Near Comolly Park or a Bruni or American. Tia Comolly Park, your cotton hobby say 4 days. Yes, send bedroom for your media meeting, baby. No question or one. Then you call Chessay a call me. It's a downfall as a friend or downfall as a boyfriend. A boyfriend. So far. And yes, some pass. And yes, some pass. Because sometimes we got now 4 days. Now I'm going excursion to no boyfriend. Mu PA. Call vacation. My dear. Tia call vacation nearby. No, I feel media meeting baby me juma. Tia wo ho na madam phone be catch them say. Obi akoni account mu. Akwa koyi 17,400 plus. Near twice on the $17,000. Okay. 17,400. Akoma mo nsem eba so adwada ekopem efiade bia 1240 pepepe na ye live e TV so e onua yetenemu akopem se no miensa ebebo ye ka se ye se wo how bi wo amane bi kodanda bi ye maame no se wamba TV so a hospital no lalai onkoda nti wa beka na asem ya ye hu se o modami ya yesi ene ni beko hospital enti wutie yen ya so pesa wo de wasemba ne ye ka 0530 507849 0530 507849 enna so nso uye dwumakuo bi
na se adwumadi e ye wo de na so pesa sponsor yen ya yesrem akwanya e wo ho fra your number C 0209 119090 0209 119090 eno na wenya yempanyifo na ne o makasa na won so wabeton anase wabebo oniama na woton no wabebo hu dehuro ewo yendwumadie eso era Aunty Bea boko oh nyame adom boko nyame wo ho bibia ye me bisa Aunty Stella pepepe also pepepe 100% bibia okay na ye ma mi mpacho ne nkomo no hu ne se ya asem Aunty Bea me baby ametse ne baby amehwe ne me friend me hu ne se depression na setting okay na eno na akoba ne sa ma hu ne se waboda okay menye doctor ana menye apomudin djuma yeni but minim se de mate pen ama mi hu se depression ti mi ma no ekowie sa okay ti mi hu ne se ma me no aye depressed okay wo kom kra na busia kra na nheda enka bebre sa utie ne nkomo mu a ase wo ya ankonam bi ena ono nko ate ne ho wo boriga ho ena wo bo ne bra ena wo ye na djuma na vrongo ye ti so obesi so obeda so obepam aso bi amfa ne e ba ne sa so ana ama na ema ya aginsem okay ti mimi de hu ne say depression na aba okay omodam okay depression na aba nti say omokase wabodam no enya ndru ho se to aso kwa ni mu dia betimi adru okay se sie ya kasa ni se de ositi a wo ka ne nsem ne de bibia ye okay se wo modam all right why depressed ba se ni mani mu ya ansha no de a ebetimi ate na obi ye depressed a ebusuafo akasa timi chi ne wo ne pane e wona na minim de enti a omugina aso omode wo ne pane tu omo na musu no nsem wabodam e bia ne ma bia no wo ye ne kane na se wonye biem wakọ ne ho na wa hye ne dem so won pese obehu obi a just because say why you depressed no omo so hu ne say da bi ya ma mi no won te sa ene sa aba say dia sa bi ene wabodam ti omo akasa mi ma de kura mutimi gina mutumi so ekoto aduro say ya aduro bai say ya aduro bai etwegu pane mu men si ayere maami e de pane ya wo ne de say maami wa mi ahe mene ni kura mi si gina one skill na men si abayere ya de say ya je ho ba bi ene okay na motimi de pane ya wo no a me ya wo say aduro ko no mo de wo no mbechirim all right say aduro no mo de wo no doctor be na prescribe aduro no mo koto ye why na so pane ni mre twetwen ye why na tu aduro no kura no omu nyina ombejo omu bechirechirim e wo ha na bibia timi ko animu because me de me hu ne se ma me no modam no se de na wo prahwehwe no de na Akoma prahwehwe no ne ma me ne sister Veria ma no eno ne de hen no ene se wo de ne beba onua TV so okay ene Akoma FM so because all sorry am ya bet na se abeka sei the way I was here ha ge ma me ni so tight no na e wo se nka ye de to screen so na mo sha de na fe keke o ha again no oje no sa ha again sa na mpre no so utimu se wa ma na Akoma ato na ye ma fo wie na ada ni stuo na Akoma so ade na wa ya ma no no nti sabio se wa bet TV so na o se afedi asem bi wo ho no mo na so mo se wa bodam a o meka no wonti enye sa pa de o se wa ma ha no mo de ananka o nti ase enya de se o de ne be ko hospital na o be kontime de na busuafo am wo na vrongo ene bebia am wo bia yesremo ya pa mo chew Aunty Stella on board depression na aba na ya wose mo pe ho solution ma no sai ni mo na no ana mo de mo ampe ho ana mo de mo amakoto aduru atopane ne ade atwetwe na mo de awo no enya nuru adambo nti yesre mo sa sabi wabodam no munjaika na yenjaiti depression na aba ye behwe ho asem na yetimi aka ti Aunty Beatrice mami na espegi ai be pegi na yes Aunty Bea yes medase yenhwe ni say cyber crime ni de Aunty Bea said de Aunty Stella ka no say ye no kra ekoso pa okay ekoso pa ekoso udu sika to bang o say eda baby ubekọ ni atwetwum okobisa stories bebebe o number wonim say ye wonko a ye say two step hwan enko hwan Aunty Bea ubekọ no obi say yusu na say yankasa kra internet system na nkasa Ghana na enye save but ye bompa ye se ombehwe no maye eniema yie na bebia medi hu ye okakra ye eduro na omode wo maame no Aunty Bea mintimi mfa mensa ensi me bonka se Aunty Stella wabodam da bi da but minim de kakra me wode
there are so many ways say ka so obi abodam ba won say ye bibi mem ha no yes wa pa ye ka say bodam ni a de wa pa ne ho a ofafo maduane ye de edi ana wo ye ne ho fin but edam no ye wo mu like stages enye dam kra mental challenge amen kan sa mental challenge obi o bipolar a mental challenge depression a mental challenge even mood swing eno so ye mental challenge obi o no obi timate ne wakọ tena ba bi eno amene na bile kwa na yesire obi overhead ne so abo bi na yedi atintim ho no mebusa me say oye dem fa ho no akotena ho no wadwaria wadrip pa nice man ba woto ono so ne die no ono so die no ojiawia this sa na obeka no nti mood swing kra no is a form of mental challenge ba ye bibi mamu hanom no se nipa ne mpa no nya ni fimfa fo maduane ni ya yesi nipa no nya de omodam ebetimi aba se eniema kitinkiti bi ha maami na onye obi anka na asem nye de enkyere no na sad time no oye kakrakra oka bibi so wonom nsa ebetimi aba se da de wonom overdose ena mo ye kakrakra okay enti hwan no de aduro wo no en aduro ben na wo de wo no me mpese mebo aduro bebredi be enne kwa no ansa ne de aduro bi be wo no ne sister so ye health worker ye test blood hwe o de ma me fa normal tetanus and ye wo tetanus rough okay obi allergic to it okay wudi agro nipa kro no wawu na ono obo ne kokko no what is allergic to it wudi agro nipa kro no ara obe say ni kidney na ade nyina ne ne bebrebe ye test o enti hwan na odi aduro no ewo no ene ye aduro ben na mo de wo no dosage ne ye sen aduro bi wo ho no na bi le betimi afa milligram we wo betimi afa milligram mi betimi afa different milligram enti hwan na de wo no ene ye aduro ben adai na se obi wo sa ho hawo na de menim se eye hospital ye nyina so obi ye kekra the nearest health facility near de ne ko na woti na fie no wanka se kwoto aduro na wo de wo na ebetimi aba se aso na onyan kosa tibien ayadro na mo de wo no na na ya hyper okay is a way hyper no so a mo se je ni mu ene ode ni hawa baba be sue ni nua no se ni nua no so enye essence oye adwuma no se nka wan so no no tese se wabodam ene wo pamo na Aunty Bea so nka hifa na nka kwa wie sometimes aya na asemba ho yenya abotre enu te ne ene se bi se ko tokrobie mu a ubenya clinic wo honom ubenya chip compound wo honom momfa ne nko se eyesa ye behunu adro ebetima take me down ne na ko the right place ba ni ti kwa ye ya kwa ko mu chichire no emema nsia maami a woti we ye di chance a chichire no emwa se be mu baba wo nantwie pane nipa dese ni na meme nsia na mache no ade nantwe number 1 pane na meme nkase na busuafo no mani bere na japade but ne ba no cross ade na ya akakura 7 years no kura Aunty Bea betima mama mi na adwene mate it's true betima affect no on wo ne ho obedwaye meme ni mo obi oye ne service wanka fo se no onim sabi obi ana adwene emukan eye ne kuna de ne ko sa situation ni mo Aunty Bea de beba no onware onka so obi ho ntwi ne se basade ne ko fo ma demo na woda no mo ho nyina mu nware yada de no montana demo montana demo obesen so afo obi ampa na wo de da ya na wo nware na obedi ya wo mo so mfa ne mba what I say nti sa na ade ne tie ebetuma besen ne ba no ko won kasa no mama me ne fa enema bebre mu ni sister yi na ma ne mama yi na ma ne papa yi na ma busu yi na ma na wo a wo no menumfo ano a me de otu me yema aboso me nkono wo susu ayi mi ama Aunty Bea fi se de ne be ye ma me no obedwen what I say enti ye besre ebusuafo ne nka mama hu ene wo so waba TV so de ne be de pa wabombodi aba wabeka na asem omumwa na nisika na wo se ayira no ye ni wo be ona be kan ye omonhwe bebia sika no wo broni sika na nisanka ni sika ebia meka se broni so okwa aba eye ne adwendwen se bia broni no kwa wo mabiem because broni bet maka se bia oya suspect ba on person obechina tuma na se oni ne won kita hudi on person obegu nanimu asinti o se me kwa aba no wa mabiem a Aunty Bea me number cry obe ne den etini nyina betimi aka ho mama mi na adwene ma ye he ba no nche se wa bodam enti ebusuafo no monta antiviral na the right place no omonfa no ko eraka enyanye yansa enyanye but omo de kakaka ono onim ni sanu mi ni ade no o de sa na se to aso obe hu an na ageta Aunty Bea sorry baby I want to know ntimi nkasaba o kan meka mo ye mbisa o maame ne baaye no oba akoma ase no relationship between ono ene wo ne o maame ne etisen it's fine o timi be hwe no oba ho ni bedi nkoma na ofra ye good
asam no say o ma me ne te ne nua ketwa o. Okay. Nti excuse me to say we are on air but you bend. Okay. Ne nua no ne we nya fine. Nti we ntimi ma ho. But ma me ne your friend your mokasa. Fine, me cry me ntimi ko ma me no. Okay. I paid her 3 visits. Oh no, in term you okay. Oh, me no cry di agro be hu see di agro be ka so be ni the classmates. Okay. Inti eche say there. Some way na ma. Nkania me ya say omo pagya no. Maji. Oh, Aunty very how to say. Mama ne ba ma invitation without their consent. Okay. And imagine I to me them na some to na. So you my invitation I can't stand. All right. Yo, enti no na ye Aunty very enyenye isa what I say. Enyenye isa ye de ne hospital a ye behu ebi kra na ye duro bi na wanom na e ma ne ye kekakeka sa ye behu enti enyense ye ansa e bu se wo ka no se bi o ma wo na emu nsensem bebre ni nyina betimi ato obatan betimi ato na se de Aunty Stella ka ne ye no kra mehye akoda no me say me mama nua ne mama nse me mama tati maka kire no and I'm saying it on air me mama nua tewa won fan hye ntim me da e be se mama akosua se ki mama nua nya mama I only come to you me mama awu because asema me ne me mama be kan me ne mama nua nka and ye nyini nya ye hu ye wo so ade kwa woni o dende ada wan fan ko no yi nani enti fa hye otim so mama wu mama awu tu mama tiasa this is the time Aunty Bea this is the time honor your mother enfo obi a ono wa bonto kaka ne nsem enfa nkonko ye mama na mama wu aba betansa be ka so ba be ye yi enti ese sa akula no so tie ya ye srem onhwe bebia ne mama wo ono kra at ni age obetima aboa ma ya hwehwe ayaresa be beboa ne mama de ama no okay kada kami yo what's to come Aunty very unfortunately baby I want to into kasa yenti aha yenti but ye wi ankomo no behind the scenes no komo na aka ne nyina ye bedi wo ho ne ahwe kwan ye befa so a ye beboa ye mama but me I still believe say e wo se ade ne ko hu a doctor fo a omo hwehwe adwen mu no exactly na especially with panier na ye wo no e wo se ye flash out nya me bia yetimi a flash out na ne ho ade ato no eti dwumadie no ha na yedi besi wote ewra enka na wote Peggy nka Papa J baby awo bia ye nyame ensa edi ma say onsa yare na emrepem no wababa be kan ye nsa so wo how bi ti sese na ye kan ye na say wo pese wo de wasem eba ema ye kan ye so your numbers no enye 0530 507849 asa me di production team members ni edi beba no mama koma me krabi happy birthday we e call edi ama Mrs Helen Afrakuma Amponsa Jumo Mrs Helen Afrakuma Amponsa Jumo efri ukunu dofo ho a oyemi akasa so mi sweetheart Richard Amponsa Jumo oye senior officer ewo Coco marketing company ho na Richard Amponsa Jumo adwuma o se enne Mrs oye CEO of the family o ma happy birthday o child there ewo Jacob and Elizabeth Methodist School ewo Sokoban Ampabame enti mekra madam fo mi nua me bibia Helen nyame enshaw na onya okesie production team members no Nana Bila Kantanka Spartus Kojo Sakode Beluchi Nana Yaw ena Emmanuel Kwame Vadi menso a metina dwom na me di dwumedie no chia me ne kasa ni nyina no ye frɛ me Beatrice Pioga bra obetimi afrɛ me Aunty Bea adondom ye na echna eye asase ho enkommo sɛ ne course e fijas no blows na course we fijas no nyame ya adom echna ye de ho feedback ni nyina ne part 2 part 3 echna ye de bebro me sorry na sport for ena eba makoma so ade no ye de ehia okay, yes, you go makoma so ade de ama me ne san so se na koma so ade ene se na obeba TV so radio so no ba be kana 70 head of production Anabila o se anyumi Aunty Stella ogbo ama wati makoma so ade nie makoma so ade nie